Pamiarsa, indik panglimbakan COVID-19 nasional mawali nguningayang penudunan ring tanggal 14 Agustus warsa 2022. Wilangan kasus harian kauningin 4.000 diri, sane sadurungnyane mungguh ring 5.000 diri. Asapunika taler kawentenan pasien padem kauningin tedun saihang ring rahina sadurungnyane sane wantah 19 diri. Selanturnyane indik pasien kenak kauningin sampun nglangkungin wilangan kasus anyar kantos 4.000 diri. Anut saking data Kementerian Kesehatan nyihnayang, pawewehan kasus COVID-19 langkungan 4.000 diri, sane ngawinang kumulatifipun mungguh ring langkungan 6 yutaan diri. Ring tanggal 15 kauningin pasien kenak nincap langkungan 4.000 diri, raris pasien padem wenten 18 diri. Asapunika taler kawentenan pasien COVID-19 sane kantun karawat langkungan 50.000 diri miwah suspek langkungan 4.000 diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.